mahatonga telefônina papa. Manino maraiky? Araiky boka tsy diako ninao igny tiako amin'andro. Lava nareo e! Ino? Ino tsy mahazo apelo sa fa... Mahazo apelo boka fa anao fetry e, ninao tsara ninakà karaha ty. Nareo zegny hitaka maligny iran'olo igny e! Irandreo mazo. Lala. Ya, ameko anao fa ndraiky fa zaho tsy hoe karaha imamy be igny e! Ya, Sabanao ndraiky tsara karaha izy, iny itiavako anao tata. ke toero sako mampoaka. Ke zay karaha tsy nitiavako zo. Ya, ke tindray nakazo. Ya, sa karako. Ya, tsy manino heky iny. Non, ka. Ane, za tiako ny anao mila kalma fa fara tsy tiako hoe zaho fa nagnano karaha io. Style donnant-donnant, antsasanao tsy miady aminakà e! Tsy atao karaha zay baba. Tsy miady aminakà fa manao... Ya, izy koa ndraiky anao mahay mangotingotinao ndraiky anao mety mahazo plisy. Ninakà baba ne, ha? Não podia, não. Não podia, não. Não nem no cato, não nem no cacau. Então vai to. Mandala tichen. Ya. Mia. Asoma você? Za tsy mahay anao azao fa anao. Anao mikaiky vady. Mody pasa boa. Zany ka taotony. Taotony boka ia. Azova agnarany. Petraka ia. Firy zanany? Zao tsisy baka. Amindray. Fa karaha io père mandala aty. Ya, alô Naizo? Ya, zavy. Joti zavy. Ya. Boka koa. Za tsy ela baba ne. Ya boka tsy ela fa zaray midoko ato bo. Raha 7 minutes fo. 7 minutes zay tsisy anao. Vady koa za tio iofo. Ino tsy darana Saidy be namenazy. Tsy darana Saidy be name vitininazy igny e. Anao matokisa za baba ne. Zany koa ny matokanao fa rô lehilahy abo tsy tokisana boka nareo Ke itiavanao ka. Karakory ndraiky zay amin'andro. Nareo miboaka fo marandraigna ry miboaka. Zalahy e. Anao tegna fa matetetety mananazy. Zande. Ya. Merci, a confiance. Mas a confiance... Eu te desconfiança, ué.
Iba kami na ron. Lem na ron? Bakit yung mbamzatrano? Iya, fa tsy ela e. Misy olona an-tragnonay miamby examen. Sara mamarata ko zay. Nagnino ke, nareny telefôny nazy to. Anao tsy zay fa karaha meky ho anao ty. Ia. Tsy adigny mba harivariva mba mody. Mitsy adina ino ma lio be mitete ino lio inavana viana sambarana ino lio ino nataonao tary apesa ino nataonao tary zany ka tonton anao oriko maresaka be ia koa nanay taoriko oriko tary fify tary za mivolana tsy mioriko hay mazany ka tonton kirofiny karaha io babany zatanao ma izy to za tsy magneky igny mipitsaboka anao babany pitsabo za vitranakazy io fitiavananao fa napavoa io fitiavana safaray zay mitovy fo fitiavana farà tsisy fitiavana tsisy farà tsisy fitiavana basy boka oke anao boka tsy nivogna taminaka anao andeha agnaraka za boka tsy mety volagnina olo mijegojegozy basy eky baka basy fitiavaka anao zay babany nareo fa volako aminareo boka nareo bel loatra tsy mila mandeha rery karaha igny eky efa anao boka nisafidiana bika zay tsisy olo eky tiako ankoatrananao basy eky zegny ia anao fo tiako basy eky marary vitinangaio basy eky babany basy eky mbola andesika l'hôpital ia aleo feky boka anao magnamboatra atsika andeha l'hôpital zay ndraiky fa magnaraka izy magnakora igny ia babany anao boka kofa tsy natokotoko nivolagna taminaka zany de namanao Mizary tsy hitako boka fikafikanareo sitrikinareo amindray avy eo zala basy aleo magnamboatra atsika andeha l'hôpital ia Tiako ko na zay lambanao babany